Kiram tangjang minipai thom kep ani Dolamara bin hum killing a havar along Ingdeng pho Killing Nokhum Chingrum Amei paman pon. Bangso hut aluhi sar po man pen lindok po sing killing kachetong dun along Meghalaya pen albinos killing an parta asamang kang along kido Killing Nokhum atum chetong dun. Bangso kaching rumah tepi alam laki hako pier thekang duk ahut penta Killing atum ame thanga long ridovek pojoksi piniar ni anta bangso puthak kiri tar liponsi ovi kimia tuma phan kapachini pon akinang sot pumathasi bangso me paman pon bomlo pusi than pon. Bangso me along Indian Army along boreng ke klema bangku papu Killing seta nang chetong dunsi aning karong chipipon. Alang penang ana ningkan pen karbiang long atum pen chingki chethan long le pen ajok methang karbi alam aki abangki kachethek thea sonsi nang dokoklo. Bangso puthak ningduk chepaklang pon. Ithan lekang urusan sekte sita tungdak nokhum chingrum amei ini panda itungda Killing itungda alindok poduk amei ini panang pati ini banglo penunan keme ke coy pan itungda mu kicing wai po ithan chemu karbiang lo dulu menela mirip gitu an karbi sita Killing kalau benda dulu kurunasal menentu hai lapen ke nukalen menentu hai pela Killing pula kecinian ke cip bayar dulu ani lo ini cuma mana bongkru aja lo pen siang aja dudi siang aja bangkel itu mana itu laki dengan kayak bakal dengan an ke siang kau tolong ni bangulung di kau tiada siapa cikam aku lebong kru bangkai itu kan long di siapa di siapa ke itu nampak News report KTV News.